Thank you for your blood. Thank you for your name. Thank you for your life. Te. Okay, a dang pakhat. To do good thing. Thil ṭha tuah duhnak pek awkah ra. Jesuh nih a rat i a rak kan tlanh hnu ah hin zei bantuk reason zei bantuk dah ai tinhmi si? Thil ṭha tuah cang hna seh. Bia ṭha chim cang hna seh. Pathian bia chim cang hna seh. Mi bawm kho ve hna seh. Thil ṭha lei lawng te kal ding ah a rak kan tlanh. Ka han repentant ka ti i chir ding ah te sorry God forgive me hiti Zimra hol hlan cu te Bawipa ka sualnak ka ngaithiam ti tuah ti lo ding ah kal ṭhan ti lo ding ah chim ṭhan ti lo ding ah Cu bak ahcun Jesuh nih a kan tlanhnak suallam hi vawlei rat chan hi si. Taiṭa dang an 2:14 kan tai kan title tete. Ka zawn hin Mirang ah hin pakhat te color ka van tum and purchase our freedom from all weakness te kan derthawmnak le kan beinak pawl chung khan te luatter i thil ṭha tu tuah dingah ka zawn Mirang nih Lai nih kan lehpiakmi a ṭha tukmi thil ṭha tuah a hirtu si dingah ti thil ṭha tuah ding bak kha hir ding bak ah hin Jesuh nih a kan tlanh a kan chuah kan sualnak kha kan lakpiak. Cucaah minung ka si i thil ṭha ka tuah kho lo te hlah si kan tuah khawh. Lih chim lo khawh a si, let me repeat. Biachia chia chim lo khawh a si. Zeicah Jesuh nih na sualnak ka sualnak kan lakpiak cang. Kan ca a nunnak kha a pek cang. Cu nunnak a pekmi zei ruangah thil ṭha tuah kho ve dingah, biaṭha chim kho ve dingah, bianem chim kho ve dingah Jesuh hi na caah ka caah rat chan hi si. Okay, Luke a ngan panga hi 32 sinner to repentant ka ti i misual mi hna kha an sualnak a lak piak hnu ah khan repent tuah i kal ṭhan ti lo dingah kir ṭhan ti lo dingah lam dang kal dingah te Jesuh nih a preaching a tuahmi khan study ka rak tuah te la hnu ka kal dingmi ah te Jesuh nih preaching a tuahmi pakhatnak bik cu repent i ngaichih u lam dang in kal u Thil ṭha chim cang u. Thil hmaanmi tuah cang u ti kha Johan zong nih a preaching a rak a rak phung a chimnak ah a hmasa bik a chimmi Jesuh zong nih chimmi zultu hna zong nih an chimmi pakhatnak an phung chimmi pakhatnak cu i ngaihchihnak kong an chim. I ngaichih u law panh cang u. Na zoh lengmang mi kha a ṭha lo ti na theih khan thil dang zoh cang. Khatalei chim cun na kal tawnnak lengmang nak sualnak kha kal ti lo lam dang ah kal cang. Na ruah lengmang mi na lungthiang kha ruat ti loin a thiangmi ruat cang. Thil chia kha thil ṭha tuah cang. Thil chia na kalnak kha lam ṭha kal cang. Ti lawng te kha tipil petu Johan siah Jesuh zong kha rak chim ka cu chim ve. Zultu hna zong kha an phungchimnak ah pakhatnak an chim i ai khat dih an pathum in Jesuh he Johan tipil petu he zultu pawl he repent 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 ti lawng te a dang tein ka rak chiah i tam deuh ka rak chim te la zei ruang dah repent kan herh atu kan Laimi tampi nu le va kan si hlan ah sex kan tuah fa kan nei lakfa kan nei ti zeiti ṭha kan tuah cang repent ho hmanh kan tuah lo mi tampi a biapi taktak repent kan tuah hau repent kan tuah tikah Pathian sinah sual chir in thla kan cam te kan hal hnu kan tuah ti lo ding Sek lei lawng si lo thil dangdang kan tongh sualmi um cun repent tu a tongh ti lo ding kan zoh sualmi um cun repent tu a zoh ti lo ding kan kal sual a si ahcun voikhat voihnih te repent tuah i ngaihthiamnak hal i a sinah ra ṭhan ka ngaithiam ti kal ti lo ding zoh ti lo ding tongh ti lo ding tuah ti lo ding cucu repent timi min cu ti sual lam cu Lam dang in kal, thil dang zoh, biadang chim. Ok, dang ka rak kan lai. Luke a ngan 19 hme 8 in 10 Zechariah ka ti. Tax collector timi si. Vei pawl cozah nih fangkhat la hna timi fang thum a la i fang li a la i cuti eihmuar pawl an si. An hua taktak hna, an khua, an ram an peng ah khan pawl kha zeicahtiah phung lam lo i tangka a kholhmi an si. Jesuh inn a va rat tikah ka zawn hin zeiti kha Zakia nih misifak caah ka ngeihmi thil hnarcheu ka pek la ti kha hnarcheu ka pek la ti cu hlan ah piak kha zong rak pe bal lomi si ti piang mi tangka lawng a duh i fangkhat kha fangthum a kholhmi si. Cucu Jesuh he na ton tikah atu ah ka van chimmi te Jesuh vawlei rat chan kha sifak a pe bal lomi kha pek duhnak nei to do good thing taitat tuan ah kan van chim cang kha taitat pahnih zat a si kha. Cucaah Zakia zong hi a lung ai thleng, a ruahmi ai thleng, a chimmi ai thleng, a tonghmi ai thleng, a kalnak ding zong kha ai thleng, a tuah dingmi, a thaizing a tuah dingmi zong kha ai thleng la. Zeicah kaan a lung ai thleng? Jesuh vawlei a rat chan kha kaan a co ve. A thaizing ah zung kal lai i te fangkhat fangthum a kholhmi kha a kholh ti hna lo ti a fiang. A tuah ṭhan ti lo ti tiang kaan repent a tuah i thil ṭha tuah duhnak hirnak a nei. I love it. Let me repeat. Cucaah Jesuh vawlei a rat chan, nangmah le keimah a rak kan tlanh chan hi thil ṭha tuah duh ve nak dingah, misifak bawmh duh ve nak dingah, bawmh a herhmi bawmh duh ve nak dingah, thil ṭha chim dingah, thil ṭha tuah dingah Jesuh i a mission si. Hi vawlei rat chan te, okay, en ka ti, a dang subject kan kal lai. Thluachuah pek awkah to bless you and make you rich. Jesuh vawlei rat hi sifak dingah ra lo. Atu kan Lai lei hi chim hau lo nan hmu ko hna te kan pastor te Pathian rianṭuan kan sifah ning khi zoh ko. Hi Jesuh vawlei rat hi rich tiah khan tangka lei rum zong chim ko sih, ngandamnak lei rum zong chim ko sih, ai pehtlai dih. Tangka neih lawng kha rum si lo. Tangka nei kha rum a si lo ti cu kan palh lo. Tangka tampi an nei, zawtnak he an um. Ei an duh hmanh ei kho lo cu rum si ti lo cu. Inn lo ṭha an um, zan ah an mit kuh cim lo cu cu rum ah ai tel ti lo. Ngandam zong kha rum pakhat. Mithmai pante um lengmang zong kha rum taktak. Tangka nih cawk khawh lomi ti. Micheu cu tangka nei lo an mirh peng. Tampi khi na hmu na la. Kha kha kha. Cheu cu Pathian rian kan ṭuan ti le zawtnak he Pathian rian an ṭuan. Kha pawl kha rum a si ti lo. Cucaah Jesuh nih vawlei ah rat i rak kan tlanhchan hi kha pawl khan luat dingah, rumnak pek dingah, tangka zong neih dingah, businessman si dingah ti ko seh, minthang ding si dingah, mi cungah a tangah a mei ah si lo a lu um ding bak ah khan Jesuh hi vawlei a rat chan a si ti kha ka zong Bible nih ka piak. Ek 3:26. Pathian nih a sal cu a thimi nan sinah a hmasa bik ah a rak thlah. Cuti i a rak thlah cu nan ziaza ṭhalo kha nan mertak hna i thluachuahnak an pek hna nakhnga caah a si. Kha ka han ziaza ṭhalo mertak ding ah a ti. Zei ruang dah kan sifah? Zei ruang dah kan zawt? Zei ruang dah thluachuahnak kan hmuh lo? Repent kan tuah lo i ziaza ṭhalo kan mertak duh lo. Holh ṭhalo chim hi ṭha ko ti, a ṭha lo ti kan theih kan kaltak duh lo. Kan chim peng rih. Chim lo khawh a si ka ti cang kha. Come on. Zoh lo khawh an si. Kan mertak duh lo, kan zoh peng ṭhiam cu ruangah thluachuahnak kan sung. Jesuh nih a rak dih cang. Thluachuahnak a kan pek cang. Thluachuakmi kan si, thluachuah comi kan si. Kanmah nih kan kaltak duh lo, kan mertak duh lo ruang thluachuah kan sung. Te a fiang tuk. Zeiruangah thluachuah na hmuh lo? Thil na ziaza ṭhalo na mertak duh lo. Na zohmi na zoh peng rih, na tonghmi na tongh peng rih, na kalnak na kal peng rih, na chim bon na chim peng rih. Cucaah thluachuah kan co lo. Thluachuah co dingah Jesuh hi hi vawlei ra tangka zong nei ding. Mi tampi tangka neinak kong sermon kan zum lo. Na zumh lo ahcun na sifak peng ko la ta khan te. Zeiti awk ṭha na zum lo cu teh. Belief system tampi ka chim cang ka. Ke dang ka rak lan lai. Korin kuat hnih ngan pariat hme pakua ka hin kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruangah sifak ah a cang. Cuti a can cu a sifahnak kha nannih kha rumter an duh hna caah a si. Jesuh hi taksa in vawlei a ra i sifak ngai in har ngai a nung. A rawl hna ṭam ve kha rai. Theipi kung hna a fuh cuahmah ve kha. Cu vialte rawl ṭam a innak a thin hang bal maw hang bal, a ṭap zong ṭap bal. Kha vialte taksa i a tuarmi vialte kha nangmah le keimah rumnak pek dingah, nangmah le keimah lawmhnak pek dingah, nangmah le keimah zungzal nunnak pek dingah a rak ra Jesuh hi. Okay, dang kal lai thongtlami chuah awkah ka ti. Ke rannak kal lai release prisoner ti thongtlami chuah awkah ti ah khan thongtlami ka ti atu ah thonginn chung i hrenmi lawng kha kan chim duhmi si lo. Thinlung thongtlami kan tampi. Atu ka van chimmi pawl ah khan bia ṭhalo chim kha a ṭha lo ti kan theih i chuahtak kan duh kan kaltak kho lo. Amah nih a kan uk cang. Kanmah nih kan ukmi an si ma kha. Genesis dang an pali Kain le Abel kong ah khan ti Kain cu Pathian sinah pekmi raithawinak kha Pathian a cohlan lo tikah a hmai a chia. Pathian nih zeiti kha thinhannak, hmaichiatnak khana pawl kha nangmah nih na ukmi an si, anmah nih uk ding an si lo ti kha. Cucaah ka zawn ah Jesuh vawlei rat chan hi ngaihchiatnak ti ko seh, zawtnak ti ko seh, lihchimnak ti ko seh, atu ka van chim cangmi pawl ah khan an i pehtlai dih. Khana pawl kha kanmah ukmi an si. Jesuh vawlei te uktu ah ra uknak a kan pek ṭhan. Cucaah kan thongtlaknak vialte kan taksa, kan ruahnak, kan tak, kan thlarau, kan thinlung si zongah te kha vialte kha luatnak pek dingah khai kan chuah khawh lonak kha rak chuah dingah Jesuh hi vawlei ratnak si. Pakhatnak Matthai ngan 27 a hme pakul Jesuh le Barabbas khi ti. Thonginn chung bak khan Barabbas zong ka chuah. Pahnihnak Johan a ngan pali a hme pakhat a sual lio an tlaihmi nu. Mipa he sual i tlaihmi cu lung i cheh i thah ding amah Moses phungbia cu chung cun Jesuh nih a chuah. John a ngan pariat pakhat Samaria minu kha te a lar tukmi tuanbia. Mi inn an um i kin lio te ah mi ning ka hmu la te than a rak rami kha cu a thongtlaknak cun a chuah i mi hmu a ṭihmi cu chim hlah khua chungah va lut i Jesuh kong va chim te. Cucaah kha vialte kan thongtlaknak chuah dingah kanmah te lawng umnak khan mipi sin kal ngam dingah ralṭhatnak pek dingah Jesuh kan cara Luk a ngan pali a hme saw pas luk a ngan pasarih a hme 36 50 a sinful woman a sinful life ti mirang nih cun nunnak zei kan ti la nunnak chiahru taktak a nungmi hlawhhlang nu te Simon nan timi phungbia cawnpiaktu nih Jesuh kha rawl ei a kawi i cu ahcun a va kal i a mitthli in a ke a ṭawl i a sam in a hnawh kha nu kha na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti. Cucaah Jesuh hi vawlei a rat tikah hlawhhlang pawl thong i ummi hna khi hlawhhlang rianṭuan an huam an duh nemmam lo. Zeicah an chuak kho ti lo. Cu pawl thong cu chuah ding ah hin Jesuh Khrih a ra. Cucaah zei thong ah dah na um ve tu kha? Video thiang lo, media thiang lo zoh lengmang ti bantuk ti kha pawl khamh awk, kha pawl luatnak pek ding a ra. Kan thongtlaknak cio kha ai lo lo cu pawl chuahtu ding a ra i cucu a tuah cang ma a tuah cang. A kan chuah cang cuka cun kanmah nih kan thei lo i kan va kal hnawh lengmang. Is it right? Kanmah tein kan va tla. Jesuh nih a kan chuah cang. He's finished a ti cang kha. Johan a ngan hlei kua 30. A dih cangmi kha kan va kal hnawh lengmang. Nichuah nitlak i a kan chiahpiakmi kha kan va kawl lengmang i kanmah tein kan va kal hnawh lengmang. Luk a ngan 23 a hme 25 luatnak pek awkah chuak seh ti an duhmi te Barnabas kha thong chung na va chuah te takhan a tling la ta ka ti. Okay, subject dang ah minung nunnak pek awkah amah nunnak pek awkah Jesuh hi van kal ta vawlei ra ta hin an nunnak bak pek nunnak pek timi tluk thil peknak le sungh a nganmi um lo a lian bikmi um lo ti peknak vialte lakah Pathian nih a fapa neihchun te pekmi tluk thil mansung um lo nunnak pek timi um lo nunnak pek ti nunnak dih bak i pekmi khi ti. Cucaah Jesuh hi amah nunnak lawng pek si loin cu a nunnak cu kanmah kha duhdim tein kan nunnak kha ning hi vawlei kan nun chung i kan taksa duhmi nunnak zong kha pek a duh. Thlarau he taksa he khan nunnak pek ding bak ah vawlei hin a ra. Mathai 20 28 to give life. Mi fapa hi rianṭuan piak dingah a rat ṭung lo. Mi tampi an rian ṭuanpiak awk le annih tlanhnak ca i ka nunnak pek awkah ka rat cu tiah a ti hna. Nunnak pek bak in ka rak ra hih ti kha a chimh hna. Zawn pahra pahra I come, I came that they may have life ti le an abundantly ti. Kei cu nunnak kha an ngeih i duhdim tein an nunnak hnga caah ka ra ti. Duhdim tein nun cu ngandam te nun hna kha si la cu ti, pawcawmnak i lungretheih lo hna kha si la cu ti, cun ṭihnak phannak neih lo te nun hna kha si la cu ti. Covid kha vawlei cung ban hi ti kan thin a phang ko kha. Mah kha pawl chung khan dai te um kha. Mah kha pawl hung ka ra te nan co dek maw kei kei ci ka co bak kha. Covid i kum thum kum li ṭhuat la kei ka hna ngam lo. I understand the principle of what does mean. Ai fiang tuk hnangam tein ka um. Zawt lai ka ruat lo. Thih lai ka ruat bal lo. Kha pawl kha kan khamh fam cu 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 tu ka chim lengmang. Freedom bak kan pek taksa thlarau pawcawmnak bak ah. Okay. Mediator ka ti ramnak ser awk a ra. Bible pathum te kan rak zoh hna lai. Remnak sertu. Luke a ngan 23 12 remnak ser awk a ra. Okay, ka halai ka chia lo maw? Okay lai. Timote kuat khat pahnih panga remnak sertu Pathian le minung karah remnak sertu cu Jesuh lawnglawng a si te. Minung le Pathian karlak i remnak a sertu cu Jesuh lawnglawng si, a Fapa lawnglawng. Cucaah remnak sertu minung pakhat te kan nei cucu Jesuh Khrih. Minung le minung pakhat karlak ah an sik tikah remnak a sertu minung pathum an si lo, pali an si lo, pakhat te si. Cucu his name is Jesus. He is mediator si ti. Herod le Pilat Bible ca zoh cun ti Herod le Pilat zong kha hlan ral simi kha hawi kom ah a canter hna. Kan rel cang remnak sertu Luke a ngan 23 12 cu hlan ah cun ral an rak si. Tu Pilat le Herod khi ti. Mah kha Bible pakhat te van kap si Galati 3:24 nawlbia chung in a kan luatter. Zei bantuk nawlbia chungin Moses nawlbia chungin nawl Moses nawlbia a hrawk ma a hrawk lo um peng hrawh awk ka ra lo ti tlinter awkah ka ra ti cucu tlinter timi cu Moses nawlbia cu an zul kho maw zul kho hlah cu an zul khawh lomi cu Jesuh a rak ra i a kan zulhpi a kan zulhpiak, mah kha chung khan a kan chuah. Ti takhan a fiang cem ko la dah ka ti. Okay, nawlbia nih khan a kan uk. Cucaah Khrih a rat hlan cu nawlbia nih khan a kan uk ti. Jesuh Khrih rat hlan kha Moses nawlbia tangah kan um tinak. Tu Jesuh rat hnu in nawlbia na kan uk ti lo. Uk ti lo timi cu kanmah nih kan uk, kanmah tangah um. Zei pawl he dai lo khatalei chim ahcun kanmah tang ummi cu fir hlah timi kha fir lo khawh an si. Lai nawng hlah ti kha nawn lo khawh a si. Nu le va sualnak tuah hlah timi kha tuah lo khawh an si cang. Kanmah nih kan uk a kan uk ti lo. Nu le va sual hlah ti khan sual ko mu sual. Nawlbia na uk na. Lai nawng hlah ti an nawng ko lam an nawn. Fir hlah ti an fir ko mu fir. Nawlbia na uk hna ruangah an tangah an uk i cu an tangah uk ruangah cu ni cun uk na. Atu cu nawlbia Jesuh Khrih rai a kan tlanh cang i kanmah nih kan uk ve. Sual lo khawh seh. Nu le va si hna sek tuah lo khawh seh. Phir lo khawh seh. Chim lo khawh seh. Jesuh nih a kan tuahpi khawh. Thlarau in te ke fiang tuk. Mitcaw khuahmuhter awkah te miracle a phunphun tuah awkah Jesuh vawlei cung a rat i mitcaw mi nih khua hmuh nakhnga, sifak sinah thawngṭha chim si nakhnga, kebei ke in kal nakhnga, khuachia neimi kha ṭhawlpiak nak ah a phunphun miracle ah khan a tling dih rua ka ti te. Ka zawn ah han van kal sila 1 2 3 4 5 ka van pek. Pakhatnak ah Matthai 2 27 two blind men. Ka zawn hi a phundang tlawmpal te teaching deuh in ka van kal la ka zawn hi or preaching deuh in ka van kal lai. Ka zawn mitcaw hi blind men pahnih ah kan hmuh. Mitcaw Bartimu kan hmuh. Cun Baker a ti i halavak mi te Bartimu thiam si dawh a si nain ṭha tein record lo i amah he lo le ka dang Luke nih van ṭial ṭhannak cu panganak John panga chuah ka mitcaw mitcaw pawl ka hin 1 2 3 4 5 kan hmuh le mah an lo cio lo. Is very interesting. Mitcaw pawl khuahmuh dingah ka rak ra tiah ti tikah mitcaw hmuhter tik hna pakhatnak hin na zum maw ti hna belief system zawn ah kalpi hna ka hin mitcaw mi kha zikin ah khua dei Matthai ngan pukua 27 ah hin mitcaw pahnih hna kha kan mit rak kan damter an ti tikah khan Jesuh nih hihi ka tuah khawh tiah nan zum maw ti hna. Kan zumh an ti cun nan zumh ning te cun va dam ko ti le an mit a au. This is amazing to me. Kha belief system a tampi kan chim kha zumh timi a biapi ning kha atu zumh a timi tlawmpal te ka kan nih cu Jesuh nih mitcaw pahnih a damter hna tiah an ca lawng ka zum le nangmah le keimah ca nangmah ca nai zumh ti lo ka ca kan zum ti lo cu chuahka mitcaw damter cu hi zawn pakua pakhat in pasarih karlak ah sibawi te nih na power ṭha ti lo lamhla na hmu kho lo mit ben i cawk an ti an in cawkter lamnai na hmu kho lo ti mit ben an cawkter kha jiah Jesuh nih mitcaw chuahka hmanh a damter mi na zumh lo nangmah ca na mit ben kha yana na la ne na mit ben kha na hlon i Pathian bia he zum ti na nun lo kei cu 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 ka zumhnak ka kal ngam deuh ding si Bible ka study mi i zumh timi system ah mitcaw pahnih nan zum maw kan damter khawh hna ti zum an ti zeicahtiah an theih bal chuahka mitcaw damter i kan nih chuahka mitcaw lo kan sia kan damter khawh mitcaw damter bal kan nih zong kan damter khawh ti an zum Jesuh nan zumh ning te cun va si ko seh ti an dam pahnihnak two blind men ṭhiamṭhiam what do you want an duhmi hal hna zeidah nan duh te zeidah an duh mit hmuh ṭhan kan duh an ti an kut an mit a tongh hna an dam what do you want pathumnak zong hi what do you want ti mitcaw Bartimu ṭhiam kha zeidah na duh ti an duhmi hal an herhmi an hal lo a caan ah thil kan herhmi kan hal tawn Pathian nih na herhmi theih Jesuh nih herhmi theih hal hlah na herhmi cu a theih caah an pek cang nangmah tein i kawl le lak na duhmi tu hal na duhmi na thei maw na duhmi na thei tawn lo kha kan duhmi kan thei tawn lo le kan hna le kan hmu ti lo kan duhmi si lo duhmi le herhmi ai dang. Pathian thil kan hal tikah kan herhmi hal hlah u. Rawl kha nan nunnak caah herhmi si hal hau lo. Halmi si lo. Na hnipuan in na nunnak caah na herhmi an si. Nai hruk lo ahcun na lang dih la cu na herhmi an si. Mathai a ngan paruk 25 in na van rel i 30 thum nga hrawng na van rel ahcun Jesuh nih tam tuk hmun tam tuk a chim khi. Nan herhmi kha Pathian hal hlah u, nan pa nih theih ko ti amah rian si ti, nan ei ding nan hnipuan kong ah nan duhmi tu hal u ti hai lo ka talei chim cun. Cucaah mitcaw pahnih hna an sia Bartimus an duhmi an hal, an herhmi an hal lo. An duhmi an theih i an hal i an hal ning tein an hmu ko. Okay, ka zawn palinak mitcaw beggar a dang pakhat. He heard about Jesus a rak theihmi um cu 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 Jesuh nih mitcaw damter hna timi theihmi um cu theihmi cu a zumh i Jesuh cu a auh. David pa ka zaangfah tuah te fanau te nau i a mitcawtnak kha a damter. An zeidah ka chim tu mi theihmi a nei kha Jesuh nih mizaw a damter khawh timi na thei bal ko lo maw thei? Mitcaw a damter hna tin thei ko lo maw thei? Mithi a thawhter tin thei ko lo maw thei? Na fapa kha a lung ai thleng kho lo, na fanu kha lung thleng kho lo, khamhnak hmu rih lo. Zum nikhat khat ai thleng te la. Na fapa zuding pa kha zum nikhat khat ai thleng te la. Na fapa na lungre thei tukmi kha Pathian bia chim te la kha kha zum. Cucu Jesuh nih mi a thlen lengmang hna, mi a chanh lengmang hna, mi a khamh lengmang tin theihmi kha na fapa ca na zumh la cu nangmah ca na zumh la na fanu ca na va ca na zumh la cu cu tikah khan an rak tling te. Belief system kha ka zawn te tlawmpal te ka van caw zawn a ngan panga a hme pakua pakhat pasarih chuak ka mitcaw go watch in the pool of Siloam rian a fial khatalei cu obedient khatalei chim ahcun a nawl ngaihnak te atu mi tampi evangelist crusade rai Bible siang kai lo phung a chim lam kam i a vak sawsawh mi te kan ni sawh na i thlacam an auh tik hna nan ra duh ti lo nan kal duh ti lo thlacam cau tiah na nau te na cam duh ti lo nawl ngaih lonak si kha hika mitcaw pa hi chuaka mitcaw pa hi cuka tiva va kal na hmai vai phia te va kal le dam nawl ngeihnak chim ngeihnak cucaah crusade si ah mi zei te an si ko zongah Pathian rian ṭuan mi kha nau tak hna hlah u hmai la rak chuak te cun chuak u dir u an ti te dir u nan kut thlir u ti cun thlir u Hallelujah vei sri au an ti belte cun kei ka au la lo. Khoika khuan ti me lai tla. Hallelujah vei som nga kan au pin ti. An rel pah rua. Kei cu kha pawl ka cu. Nawl ngei zong kei cu ka tuah la. Hallelujah vei som nga cu Bible le ka chim Bible chung um ti kan van e la um bak lo mi ka si la. Har ngai te ma kan da evangelist kha cu kan lua na evangelist. Hallelujah vei sui au pi ti bantuk ka cu kei cu ka huam ve lo. Mai rak chuak ti cu ka huam la ta nu ka thlir ti cu ti. Okay kha cu tin siseh a dang ka rak kal lai. Cucaah khuaruahharnak thil tuah awkah Jesuh hi vawlei rat tikah hin miracle kip kha a tuah. Mizaw zong a damter, mitcaw zong a damter hna, misual zong kha an sualnak chuah hna, thong chung zong chuah hna ti harnak an tonmi thongtlaknak kip ti zong kha zate miracle ai tel rua ti. Cucaah ka zawn ah hin Johan tipil petu Johan kha thong chungah um i a zultu a thlah hna. Jesuh sinah Jesuh timi cu what do you have seen and heard? Nan hmuhmi le nan theihmi Johan cu va chim u ti. Thawngṭha chim a sinak te The Word of God Pathian bia mikip sin i chim a sinak khuachia rianṭuannak kan hrawhnak kebei an kalnak mitcaw nih khua an hmuhnak sifak sin i phungchim sinak thinghmuimi an thiannak hnachet nih khua an theihnak A thimi an thawhṭhannak vialte hi Johan cu va chim u te. The good news. Thawngṭha. Biatak chim phuan a si hi Johan cu va chim u hnangam tein um seh. Keimah kha si ko te. Rak thla nih a rak hngahmi pa sualnak a kalpitu khi a timi pa kha keimah ka si ko. Thong chung i mi chuah dingmi hna khi a timi keimah ka si ko. Teaching a tuah ding, preaching a tuah dingmi pa kha keimah ka si ko. ti. Repent tiah continue tu ding pa kha keimah ka si ko ti kha Johan sinah bia rak cah. Cucaah Jesuh vawlei ra ti. Kan thongtlaknak vialte zeikip chung i rak chuah ding ah zaten kan thlarau ca lawng ah ra lo. Okay, John ngan pakua 39 mitcaw ter ding ah ka ra ti kha zawn te phundang te hi vawlei cung i ka rat hi mitcaw mi nih khua an hmuh i khuahmu mi cu mitcaw an i can nakhnga biahlennak tuah awkah a si tiah a ti. Mitcaw ah an i can nakhnga ti. Cucu khattalei chim i little bit deep. Lekin dak man sermon cio lo cu mitcaw an i can nakhnga ti. Mit ka au timi kha mitcaw an can nakhnga ka ra ti le biahleng tu ti le ling ti le tin chim le. Jesuh hi phundang ahcun tahchunhnak bia tam tuk a chim i cucaah dawkaw Thiang Thlarau rak hngak u, Thiang Thlarau cu an chimh te hna la timi cu mah cucu si cu Thiang Thlarau kan herh. Jesuh a mission kha hlan ah ka rak chim bal atu Jesuh kong rak ca ending hrawngah ka rak chim cian ti la Jesuh a mission ka zawn te zawn cat khan ti biahleng tuara thil kha lengtelet in chim lengmang tahchunhnak cu theih khawh ding si lo Thiang Thlarau he lo cu. Te cucaah mitcaw an i can nakhnga ti cu khattelei chim ahcun atu mitcaw sin a kal ah an mitcawtnak kha a theihter hna. A zawmi hna sin si ah an zawtnak kha a theihter hmasat hna. Bia an i ruah ta hmasat lengmang cu hnu ah miracle kha tuah lengmang. Chim duhmi cu an tlamtlin lonak kha a theihter hna le aw cu chungin a ka chuah khawh timi kha thei hna seh ti kha duh. Ka nolh rih lai. Mitcaw an i can nakhnga ti cu ka fim ai timi hna an fimnak thil an rak tuahmi a tlin khawh lonak kha te an chawnnak kha ka ṭhawng an tinak kha zeisan a tlaih lo kha a theihter hna. Kha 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 chim duhnak si ko ka zong hin kei kai fian ning Thiang Thlarau nak cawnpiak ning ah. Na cucaah ka fim tuk nai ti sual maw ka thiam tuk nai ti sual maw kha kha theihter i amah a rat channak miṭhawng mi hna an ṭhawnnak ah san a tlai lo ti tampi a chim te mifim na vial san tlai lo ti cucu cu si ko cu chim duhmi te cucaah ka fim tuk timi kha aw ka fimnak hi zeihmanh rak si lo te Jesuh caah ka ṭhawnnak hi zeihmanh rak si lo te ka thil ti khawhnak hi zeihmanh rak si kho lo te amah Jesuh dang nih keimah lawng zeihmanh nan tuah kho mi lo ti khi Johan a ngan 15 panga ti cucaah amah kha vawlei a rat tikah cu vialte cu a rak kan tuahpi khawhnak kha ding sa vawlei nak okay a dang ah misual mi khamh awkah kawl awkah a ra.